tengah baik. Awak ngumpul jalan dulu. Ngumpul jalan dulu aja ya, Rika. Sang-sang ya, awak. Itu ada. Oh, dan daerah Bongan mana? Si mana? Belajar pertanian. Sudah bisa kopi kayak gitu. Ini jak sini, Kak. Hah? Iya. Meminimalisir. Dewan-dewan gitu. Kamera sih, ngidang cas nganggo anu, nganggo power bank. Ini ngidang nganggo power bank. Biang ya. Apa nih? Baterai 6. Baterai 6 deh. Ini kan sih. Langsung isi. Pesuling baterai itu. Pasang ini tetap masih. Ini wah, kena enggak. Wah, udah salaman. Wah, udah salaman. Iya, bener. Ah, ini. Ini tuh. Oh, kira ada kotak. Tidak, main. Nah, bener. Aman, aman. Ijo nih nguyain. Mungkin mah ben. Itu ngene ya, kita pangkal ini ya. Padahal nang landung, padahal nang landung matian. Sangat biasa. Ya, ini nih. Guys. Jangan, Andi. Oh, Andi ada. Sus. Jangan, jangan itu. Nah, ada deh. Kalau jangan udah. Nah, kayak Kak Yun pengen tahu gitu. Hah? Main tukar aja kalau kami. Bang, cawang panggul dua, cawang panggul sih. Panggul gede tuh. Segan nih. Tos dulu. Tos. Hai. Hah? Apa? Saya nomornya. Saya nomornya dulu. Tetangga. Hah? Nggak di sini. Pakai apa kan, Pan? Coba. Anu, nih. Kerauh hebat itu. Nyerang. Nyerang. Hah? Nyerang. Ini sih, Pak. Mang Bobo. Mang Bobo. Ayo, betul, betul, Mang. Silakan. Sok beli TV. Semuanya pada panak ya. Banyak yang mau. Hah? Apa? Hah? Apa? Hah? Iya, bingung ya. Iya, paling, iya, paling. Iya, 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 paling. Iya, iya, iya. Di Rama, harus baru kenyang kok sih itu. Oh, ini, ini, kopi itu. Ini semulanya. Thank you. Live. 55. 10. 19, 19 ini apa nih? Tidur. Tublir berangas ngandut, coy. Yén di Tabanan Calonarang belum mundur kan kemarin. Di jumah ci mengui ten ada tabuh ganjer tabuh. Sing. Oke, oke. Terus. Ya, kalau tahu nah. Iya, kene. Iya. Camping. Camping, eh? Bukan itu. Jani Calonarang né tawang ci. Oke. Désa sing kau. Coba pikir, oh, bulan suba né ngadongan pragina désa sing kau. Luas. Kéngkén maksud Pak né? Luas kéngkén, eh? Ya, luas kita kaprak. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Scooby-Doo lewat. Asal bo ada Calonarang yén suba kuluk liwat di talang berarti metaksu kuda nongeng. Wow. Iya. Ngangkat. Kenapa nyangkat tawang ci? Pasti celuluk atau ngengek sang. Woi, sing ada culuk ngengek di dalam lengah. Dini né yang di Tabanan né nak bola Calonarang. Setiap purnama kapat dini kan ada Calonarang di Bongan Pala. Coba pikir. Pidan tugas 1 tahun yang lalu cang mana? Calonarang. Rangno lepenan. Ané pikir cang sing tukang saluk rangda. Apa? Bin manéné kéngkén carané nyemuh rangda. Ujan bin manéné. Udah rangda liun. Iya, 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 iya. Rangda liun, renak rangda liun. Kita kue rangda memanaan. Sing. Dini kan bau. Rangda liu. Tengok, eh, tengok. Tapi rangda kan mererot di tembok, eh. Nak kal medagang di sekolah, swalayan. Kal ada. Nak bumi seni. Bumi seni, ya kan? Usan jangan jadi itu di kamar mandi itu misi masker. Apa misi masker? Segitiga sama kantong dulu. Buh, bungut di masker. Ini nih sing mungkin nih. Gimana jasan? Pas cang ngenjah ke kamar mandi ané beduur. Tawang ci, tenget kamar mandi. Engken. Cuma dini kan kamar mandi misi lipi kobra. Engken, Dokter. Lipi kobra, saya coba ci membayangkan tuh. Jangan ngenjah itu. Melaib, melaib, ya. Oh, melaib. Jangan ngenjah itu, kemudian melaib. Nyén, nyén ngenjah jangan itu. Wah, mau palu, lipi bisa. Ada ya? Lipi bawak sih. Oh, lipi bawak. Kehidupan cangkrang. Singa. Curi ya. Wah, tuh mayah pam konen. Mayah pam engken. Mayah pam. Seken engken maksudnya nih. Tapi seken gumi ini, gumi seni seken. Seni itu? Cang cah di kamar mandi belakang santo. Oh. Ini misi tanaman hias gitu. Dija tanaman hias? Di tembok gitu kadang-kadang. Terus yang tanaman hias di kamar mandi misi lumut, oh. Tanaman hias itu melecehkan itu di gumin Tabanan sih kayak itu bongan wé. Ngapa masalahnya? Hah? Di bongan né nyén bani mapas bongan bala. Bongan bala né coy, senggol dong. Jangan bagus kene bani. Ada ya? Pekat cang bang cang ini. Aduh. Gini tumben nih, Bang. Yén ci ngayah dini tuh. Nak mula harus meliner. Cang ngeririt nyam cang awak cang. Ada ya bisa? Ngerejeng toko. Yén ini yo. Yén biasa nih yang Calonarang nih ada melap kemo ngigel, ada melap kemo ngigel. Dini khusus bagian kerohanian. Kerang daan tuh. Berarti kerang daan. Kerang daan kan besul. Sing dini nak mula khusus mula yén dauh-dauhné komplek kerohanian. Yén dangin-dangin tuh komplek mabuk-mabukan. Yén bidan penabuh sing ditu ngoyong. Dija. Dini di bet-bet. Wah. Jani sebab pindah. Pin di paling likat ngoyong. Oh, dia mau petakut itu tuh. Yén pun, né pun. Tukang kini santo. Apa? Tukang topeng tua sajan. Cite tepukin topeng tua sing metapel. Sing yén yo ngigel topeng tua sing perlu bang tapel. Jeneng yo subuh jelek. Tuh sing jelek dah nih. Iya. Kurang bagus. Ngoyong awak selem gigi kan ngenah. Ada ngomong, ada ngomong, ngomong apa cang simpatang nepuk. Negak ya itu kadang cang sound system sama. Di jelema lengah, tapi yang aneh luar biasa. Duwak men ya kalau tongos negak apa ki? Hasilnya? Channel di samping nih. Channel, eh? Cewek bahenol. Ada cewek? Tuh. Ah, kenyangnya itu loh. Ah, bikin kenyang nih. Bikin nas goyang-goyangan. Cewek apa ada tuh? Channel. Channel. Channel itu apa? Cewek bahenol. Iya nih bingsian. Nak kiap tuh, no. Cek nak kiap. Weh, Gus, yén pulas kiap nak mo. Kan maksudnya ngono yén pulas kiap. Ini nih busan di belakang panggung aja bumi Calonarang ya. Ada jelema ngamah jelema. Hah? Sorong apa? Ada jelema ngamah jelema. Di mana, Mas? Sing, sing. Baong nih. Sing. Apa nih? Ada nak cenik di ada cablok tangkah ini. Tuh nak menyonyo tuh. Nyonyo tuh. Nak sing lucu tuh. Makanya ini Calonarang nih jani harus menang lihat. Apa beda Calonarang? Calonarang terdiri dari dua suku kata. Calon arang. Bos, serem nih. Oh. Mana pangadinya lu, Jak? Hei, ini mau orang calon arang. Calon arang. Calon pulung-pulung tuh. Sing kéto, makanya ini bonak nyalon arang. Pasti ada doang apa? Apa? Iya. Kaji bisa melihat. Bisa ngeliat, Kak. Bisa ngeliat, ci ngajak Kak main, ci ngajak di balik ini. Busan pada jantan tekoli, tekoli ditutup terus dikantor pecah ngepung lawak. Ngos gitu. Dek Gus. Lawak. Dek Gus. Sing matengah. Enggak, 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 Gus. Sing mau batis. Mih. Sing mau limo. Mih. Sing mau awak. Apa itu? Apa? Apa sing ada? Sing jelema lengeh. Jangan lekak lu, Nak. Wah! Nak mi dadua kan ada. Itu dadua. Hah? Itu lagu ni. Gamelan, gamelan. Angklung tadi, Bang. Hah? Cukup jangan. Yual. Hei. Hah? Wow. Nyambai sekali nih. Oyang-oyang udah pas lewat kain lilin darahnya. Eh, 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 ayo, ayo, ayo. Oh, mekudus. Ya. Mekudus apa tuh? Tuh, dah lu. Kasih mah gampang, sing kalah ngigal. Sing kalah ngigal. Iya, dia cucun kak lakar nih. Ngajak cucu, Mei. Oh. Nyén? Eh, Parel. Parel? Eh, Parel. Parel. Sing ada liwatan. Eh, Bu, sing. Aduh, lagu nih. Apa lan uling telun sing masuk nang ci lah? Cucun kau uling telun sing masuk. Uling telun nang ci sing masuk. Adi bisa sing masuk uling telun? Tuh bisa takonan kak yang, yang. Makelo benya sing masuk, bo uling telun benya sing masuk. Bo tawang ajak gulu ke kejang. Oh, engkén di Parel? Masaut yo. Engkén yo. Santai kan kak, aman, beres gitu ya. Aduh, bengal kedo di. Ibi ngenyanyon teko beneng ci gulu ne mulih. Apa alih? Sing ngelok dia makelo sing masuk. Hah? Kak, kak, mengkap kak, mengkap kak, gulu cang teko kak, rene mengkap. Kemudian kak, mengkap ada sing masuk di Parel. Aisyah takon kak. Engkén? Tugurin ci teko mulih udang kak uling sing mengkap ke kejang. Hah? Masaut ya. Engkén? Apa nak kak orang sing mati di sekolahan? Kak orang mati? Oh. Oh, mulih dijawab Parel tuh. Hah? Pentil nasne. Ini kemudian apa pacar? Hah? Nang ladang punya nangkok orang apa? Ini. Nang ujan celonarang dini. Eh? Pidan kak ngaya dini rak nom ujan. Subuh majemuk. Oh, majemuk. Oh, jadi nu kan bulan itu sing tawang. Ya nanti, jadi ini pokoknya sih mungkin ujan. Karena subuh ada nak nerang. Ah, masa? Boleh tuni ada nak nerang. Oh, ada ya, ane uli pacung tuh kabut das, kabut galang saja tuh. Ah, dah gugu tuh. Sing nyak mencakan Batara di dhuwur nih. Di sing nyak mencak nih. Adi bisa? Ya lengar. Coba dano. Iya. Coba ci sing nganggo sandal, ki mbok setrum bungut ci cara bisanya. Setrum bungut bisa nara sing nganggo sandal, wewe setrum bungut yang iki. Ci setrum bungut ya. Sing dadi mabungut-bungut ngajak anak dua. Yang mana nih? Ih, sing dadi mabungut-bungut ngajak anak dua, yen ci ngajak anak dua alusan orang. Mungkin. Bungut. Betara Brahma dadi orang bungut. Ngawak-ngawak ci Betara orang ci bungut lalu kengket. Ci, pokoknya ci dua ni generasi brengsek. Menci ya generasi, mungkin menecang. Sing dadi mecici ngajak anak dua. Enci mecici ngajak anak dua, berarti ci sudah hidup al tako gulu ci. Nah, yen kak dan bani ngajak nak cenik, ngajak cucu, berarti kak kena al tako cucu. Udah penting-pentingin segitu. Jangan bani ngajak kak al tako gulu. Oyong neng kak, ini nak karau ni mirip ni. Iya. Jero daun ini. Penting karau. Oh, sih. Eh, yen ane jero ane gagas ges-ges tuh kalawan sing keto. Urutan. Wih, percis jero. Yen. Ini Pak Tua ini. Ini kulkas, kulkas dua pintu. Maksudnya? Ini tengah nih. Yen. Ini nu ningkang nih. Yen orang ci ningkang, sing lengah. Ningkang gigis, ningkang kalau mendekat. Tuh adanya cewek relatif. Maksudnya? Relatif. Maksudnya? Yen ada cewek tuh kene agak ngang bedik. Tuh ada cewek relatif. Relatif ya. Rela untuk diintip. Yang kita cang kemo, yang sing cang kemo no. Siapa nih ci kemo? Ngintip. Kok ngintip? Ki romo kak. Eh, aman, aman. Yen nak dua tuh sakti. Jani sing setrum, oh, yang ben kejang ben bangko ya. Mantap, pangénggal ki bangko. Ada bisa kira? Pang ajak tua kan ngebon bes kan lebih man sesari. Ci jelema lengeh yén cemang sesari. Madon. Iya ngayah. Sing ngayah dana mai. Ngopin. Satak mau. Maksudnya satak? Tak ada apa. Sama sih. Sama sih. Sama sekali sih ada. Cang lah tuh. Yén cang dadi pergina sing hitungan sesari. Ayo lima merto, peleng tak kena nyén. Udah bok-bok, mai tawang lima lekak nih. Yén cang dadi pergina sing nunas sesari. Sa. Kemudian cang nunas sesari cang bok umah. Berarti ci generasi bagus. Oh. Én ngayah ci sing nunas sesari. Sing kemudian cang nunas sesari. Sing bagus. Omongan sesari cang sing. Tuwutan. Tumplir tuwutan sing taén nunas sesari. Ngomongan sesari cang pun sing. Masa? Hah? Bilang-bilang ya, masa sing nunas sesari? Sing artinya sing cang ngomongan sesari, ané ngalih ngomong. Nya, sing lucu tuh, Po. Pasti sing magaé di bank, oh. Bank, eh? Bangsat. Oh, gak magaé di dinas. Dinas, eh? Naslim. Nah, yang tidak dua gaé di apa, deh? Ih, kena cing untu nih. Bet lah, bo bangsat, dinas. Rencang apa rencangnya? Nah. Ayo, tengah do bayar jengku. Lengeh ciri sebenarnya sih, yén cing ayah sekarang. Menjadi seorang pemimpin harus cerdas. Seorang pemimpin harus cerdas. Ayo, ayo, dodong hitung pemimpin, jangan aku alisan ke Ramadan. Oh. Ramadan mungkin. Potong-potong deh satu wae, gitu ya, Cang. Engkén carane motong. Potong dia, men balik engkane. Ini ciri, ini ciri. Ciri ya, kan? Ciri ini. Weh. Calonarang sama taksu nih. Ini dewan cicing nih. Ini dewan cicing nih. Sunduk. Busan tuh pengengek itu di pakrir. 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 Jadi kene nah. Engkén tuh. Ini nak situasi jadi nih. Maksudnya? Luh, sing ngelah adi bingsik nak luh. Nen biyen tak ke tengah abang yo mi nak. Pokoknya mi, nen kan keke jaman jalan pengonyo man gitu. Ngelah. Rai, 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 rai. Wah. Pasti kerauhan. Adi rai, adi desa rai sing teko yo min. Ye, yang bisa di, yang bisa desa lain aja, ini maksudnya ngene, ngene, ngene. Kengken carane desa lain sing ada? Ye, tanggung jawab, ya, harus desa lain, nah, beli di desa lain, men, kita. Aku kurang gas kene dari desa lain. Amat soleh di lemah. Desa lain, nih. Oh, iya, sing yang ada yang besar, tanggalin desa lain. Anu, jangan, jangan, Bu. Anu, nah, anu, nah. Mama tinggalin desa lain. Tapi desa lain, jangan, Kak. Halo, halo, mana, Kak? Ali, yang sebanyak dari desa lain itu? Kenen, kenen. Mau kengken, Kang Jaya nih. Mungkin masa kuwi, Kak. Adi macici. Nak kengken, nak kengken, suba rame semeton rahit, Bli. Pesu ini bolo. Tiga pesuang nyangka. Enak pesu kan mula di sisi. Yang di tengah sing tadi, Kak. Oh, tadi pesu di tengah. Ah, dong ngomong gitu, ih, jorok jijik. Jenang beli jijik, jijik. Nih. Sekencang setrum ini. Tuh. Ah, pesal ngalah prabot, cek ke pesal mesti setrum. Mi jelema bangsat nih. Ye, maksudnya kengken bom mi, mi jelema kengken masa dian. Setrum, setrum, lima aja umur depo. Apa sekarang anak siang mi? Wong ngontal kan terus mundur ning isi nu pensil. Enggak pensil lo. Ikan ke Betaro. Ikan ke Betaro? Betaro tepuk. Betaro tepuk. Betaro tawang. Betaro tawang. Betaro rungu. Titiang takut kena munyi manis. Yen mbok takut, ules engko. Ules rumah. Engko rumah. Kéngkén ika désa ajak sing nawang né. Ayo. Jalan, jalan. Misi ke atas. Bos tuyul tadi né kéné. Bo, bo, bo. Bin mani doné ajak mémé nah diolas. Udah gitu. Tuyul sajan, Cang. Buung mémé cai ngodalin langsena aba, Cang. Loh. Mi ada sing ada apa? Tuyul sajan. Rai. Apa? Kéngkén, kéngkén, kéngkén sebangi luang, luang sebangi luang, ini lagi. Ah, luangan kan, Bang. Rai. Apa? Iya, kepesel. Wéh, di naik. Yé, banyak semangat kalau penonton ini malah tepuk tangan, Rai. Apa, Bén? Bén ngomong. Yé, biar lah, yén sebanyak tepuk tangan penonton coba orang makanya malu penabuh, Rai, banyak makanya banyak bagus-bagus, bisa. Aing tukang kendang asalnya gagal beli es. Maksud beli kéngkén. Hah? Maksud ni kéngkén? Hah, pengalaman pribadi dong. Kena cang nyinyiang lantas yang bencong ya. Nah, saya nyanyi cepat-cepat sih nyanyi. Nah, nah, wayang, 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 malu itu beli angka pesu. Oke. Pesu. Nah, Raresana. Déwa. Nih, bocah. Ulang-ulang, ci makesial. Niran Pak Jar Bulu. Oh, misi makesial. Bukan, bukan aja ojo nah, pang ojo tuyuh. Misi lang kejep. Si misi. Ulang kita. Tanya aneh. Bunga, Cit. Ini mana? Paman, kenapa terus, terus? Jadi paman, mbahmu jauh jeneng sih, ya. Oh, da bes makelo ngoyong ditu, né ba empet-empet angkihan yoé. Eh, Rai, kita sih cara matimpus, sekarang nyi dadi nalo, atep entut nyi ya. Eh, yang matimpus to entut nyi atep apa malu? Atep entut, entut atep. Atep entut nyi apa? Terus kita Eh, kayangné ora di madon, yén sing man pergi hubungan ya Calonarang. Ba, atep, lihat ibu nenek. Nah, kita atep entut nyi ya. Nah, nah. Kita buat jadi Sumendra nih, dia. Sumendra. Eh, gini, atep, atep, atep. Tuan jadi sekarang itu, tuan. Tawang kobané coklat-coklat tua gitu. Rai, kéngkén kamar beselainnya jegég, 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 Rai, Rai. Tak nyala. Tak nyala. Lo makelo kéné lantas, kéné. Emak. Cek, cek, ah. Cek. Kenapa? Cek, cek. Ni kok, Meci kok jenih? Hah? Meci jenih. Cek. Sing, dicoba ngomong, Ci. Nih, kan jenih Meci ya. Kang, tukang. Coba, coba. Yo, ayamnya bencong, eh. Tiga pengelaran saya saja. Bener, subuh sing dini mah gambar penabuh, eh. Duenan koyo. Benar tuh ya, teman di kali ini kos itu dingkang gitu, Bu. Oh. Done, done, bagusan, done, ningkang kita beli senter nengok, Bu. Dong, edang lilit, done, dirimu udah tuh, ibu. Ibunya. Eh, jangan dipegang. Jangan ada sing megang, Ci. Weh, weh, nyonyok di sini ya. Hah? Nyonyok yang di sini ya. Nyonyok, Ci? Nyonyok apa, eh? Nih, nyonyok. Yén yo merek nyonyoné tawang, Ci. Apa? Erickson. Apa tuh? Erickson. Enak diraba, isinya spon. Mula Muluk Samsung. Samsung, eh? Sabuk cak busung. Ada cik kayak kebogan, ada. Tuh, apa cak kita ngapa nyonyo main? Enak. Busan mah jemo nyonyo yang cuma manilang. Nyonyo apa ilang? Kan belus, ibi kan ngigel malam nih. Belus nyonyo yang jemo yang di emperan rumah yang ilang, Li. Ujang lila. Ini nyonyo yang lain. Ini nyonyo, eh. Si nyonyo yang ilang. Oh, nyonyo ini ilang. Adi bisa ilang nyonyo ini? Sing awang. Sing kéngkén lari rawat riwayatné. Sing ada si riwayat. Cok aja. Nyonyo yang jak akan belus jemo yang. Oh. Ilang. Ilang? Oh. Sing alé-alé sing. Coba. Ah! Idéné ili. No, misi nyonyo kental-kental gimana? Maksudnya gimana? Angin, angin, kan Gus nih. Engkén, engkén, terpak ke sona tapi ini ya. Engkén riawat nyonyo ilang. Kenapa? Engkén riawat nyonyo ilang. Sing kan mana ilang kan sing misi riwayat, Beli. Besik tek, hah? Kalau yén model, kalau yén model-model nenek, anu, kalau kadang 10 gagal hidup, eh. Paling tuni ngomong bermasalah dengan mie. Aja kéné yang matian aja, matian aja. Aduh, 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 jangan dipegang. Diurut-urut aja dia biar kebut-kebut. Yén model-model cara iya itu sama jalan kulonan di mati bermasalah ini. Adi bermasalah. Oh, yang apa masalah Ranji bermasalah? Jelas, yén di Betara Yang Guru. Ah, mana? Ada ketekan bapanta, raganta, ibunta. Luh, muani, leluhur, siwa guru. Yang penjelas yang luh berarti kan luh di ibunta, oh, yang maksud kéngkén. Sing, nyak, nyak, sing alé ibunta to. Men kéngkén. Bencong to. Tetap dijajah. Masa di samping misi kanopi. Tapi ada kelebihné yén nganten aja ya. Dija kelebihné. Pengeluaran agak sedikit. Pengeluaran sedikit. Adi bisa? Mén sing berarti meli soték sing. Beling sing nyak melahirkan sing susu aman. Wah. Benar juga nanti. Kamu tak? Nyén takon ini. Tunang, Cang. Ngecen. Ini pegang. Ih, jangan pegang, ah. Nggak ada pegang, ih, aku nggak gitu. Sayang, maafin aku ya. Ih, malu nanti ada mertuaku di sini kan, nggak enak ya. Yang mana mertuanya? Hah? Yang mana mertuanya? Wéh, wéh, woi. Yang mana mertuanya? Coba, apa? Mertuanya. Yang mana mertuanya? Apa maksudnya? Ci dén nepukin ulet pijal. Sing. Kita baca urusan. Enggak, orang aku malu ditonton sama Ayang gimana? Nah, kemaluannya besar ya. Nah, kemaluannya besar. Beli, beli jebol, bosan jalan arang. Élingang jero maton, tunasin plus kita biukon, eh. Nah, ujang. Meluka. Ujang sih meluka. Ya, karena aku dah. Enggak ya, sayangnya, kita kan udah ini sih. Eh, jangan begitu kamu. Kenapa kamu malu ada kakakmu, ada ibumu di sini? Kenapa? Cie, cie, ada yang cinta jatuh. Jatuh cinta. Mana ibunya? Nggak ada ibunya. Wuh. Malu kan ketemu aja ibu. Kapan kamu mempertemukan aku sama calon mertuaku gitu? Kenapa, sayang? Ih, aku tuh lebih suka terang-terangan daripada gelap-gelapan, tau. Aku juga lebih suka terang bulan. Jadi terang bulan tuh martabak. Kan terang-terang apa? Ada yang galang-galang, eh. Oh, aku suka remang-remang. Neked jam kuda kal jam ngono kéné. Kok sakit kebet-kebet nas jangan, eh. Eh, coba nyén ngorin gitu, nyén ngorin. Kan maluung pengumuman di grup, eh. Ah. Jam 7 pragina sudah di lokasi. Oh, lantas gitu. Désa sing teka. Oh, berarti encang ibi kan mara nampek masih Yén to balihoné ternyata sing ada konfirmasi masih cang. Maksudnya? Ya udah, orang nggak ada konfirmasi, ngapain foto cang itunya dedek di pamfletnya? Kan gini dia. Berarti dia lelah. Enggak kok. Iya, aku malu tahu. Dari tadi aku baru masuk ngeliat dia terus aku tuh grogi. Ratu, padahal tiang bangda jadi jiping. Jiping, jiping. Eh, Mang, Mang Pepek. Bomek lo. Apa sih, Li? Lah, yang dia diingatin aku terus gitu. Udah kamera, kamera, kamera. Lo, Bo, nyi bomek lo. Mek lo kéngén. Tuh. Aing lah, udah kéné. Udah kéné, Li. Kéweh ban majepit kok. Apa majepit? Nah, ah, jijik. Apa jijik? Tebu madéndéng. Apa tebu madéndéng? Tebu tuh tadi sama orang-orang, nah. Tebu orang, Cia. Nah, rahasia, Kak, kok. Mana rahasia dia onyang meninggal? Coba, Ci, kenapa sih? Ci, kenapa? Nekep jam kuda kal nih. Nah. Kan petakon tiang besar. Wéh, kan malu. Kenapa? Nah, ijo kaé. Tuh ngerunguan Kak Nas cari kok, ah. Nekep jam kuda nih. Es jam kuda, mah. Jelek jeneng cari. Kaén jeneng Ciluwung. Makisét ya, kok. Jani kéné, nah, ini kan artinya dalam rangka ulang tahun HUT Ida Betara Rangda. Yang keberapa? 17 tahun. Berarti happy birthday, kan? Sing ada happy birthday, kamu jangan apa sih? Rayona ya, rayona. Nah, ke mana ya? Kamu jangan ke mana-mana. Ke mana? Di sini jangan takut. Eh, aku udah divaksin kali, jangan salah, aku udah divaksin empat kali benar. Kamu jangan ke mana-mana. Empat kali mau vaksin. Empat, udah benar nih. Pang kilo, kan? Iya, empat kali. Yang pertama. Pertama Sinovac. Kedua. Ya, mic-nya gitu banget ya. Mana? Mana, mana pacarnya? Aduh. Ah! Eh, dibanding sama aku tuh ya, ya ampun. Ah! Ah! Salah. Ih, masa ada gitu-gitu? Iya, alih beli. Jangan takut sama dia, orang bawa vaksin empat kali. Pertama, Sinovac, kedua, Astrea. Astrea motor tuh. Astra. Astra. Ketiga booster, keempat rabies. Yang sing nu nyaklokin. Yang diputar, dijilat, dicelupin. Wow. Kamu mau nggak? Sini aku bisa kok. Jangan ke sana, ih. Dan yang ngeling, kenapa? Nih. Kamu geli, ngapain geli? Belum aku ngapa-ngapain kamu ya. Udah, kamu menjauh gitu, Beli Gus. Eh, sini nah, kamu jangan takut. Aduh, aduh, aduh. Kenapa? Engken. Kenapa? Engken, engken. Aduh, basang saya sedot. Apa? Joget? Ya, kalau ngibing, kamu mau ngibing? Main, ah, oh. Beli Gus, ayo. Nah, main, ah. Ah, kengkenang bantiang lakar madaya ngalah somat nakane. Ngibing. Aduh, mic-nya kéweh sekali, aku harus di sini aja gitu. Udah, itu anu tuh. Nih. Kéweh aja. Oh, enak nih. Ketara, ketara, sebab pindo ngajak rumah. Kamu kalau biar sih ngomong nih. Si kenyal cang ini, ini gede kok. Ini rekam masih nih. Tepuk, iku kéné negasi sing nyalon ya. Pang kéné nak kan nyak longé jero mangkungé. Nih, kéné tawang kai moni go. Wéh, jangan naik apa, jangan ketak pasang kai antam kai kelas kai ini. Ya. Maksud beli kéné, sing tadi orang ngantem-ngantem gitu, coba pikir. Joget kan Bang Ibing ya. Dia dong rayu beli goseng nyak kok. Main apa ini? Ah, geli, ah. Ih, gila. Pokoknya jangan, khusus calonarang né buduh-buduh. Ané sing lah gaé. Ci, ini cang sing. Cang karena sing enak ngajak madon, maka cang main. Nanti sing enak cegot di madon aé. Sing gitu, nanti kan aku kan istri ketiga. Hari keceplosan. Aduh. Jumah malu. Ayo. Jumah malu. Nah, nah. Né ada muput anginné. Ah, kan kita nih. Né ada nak kolam, Mang. Wéh, wéh, Kak. Kéné saré nebak sing kéto. Yén wadéh asané gak idup, main lodang ke panggung tiba lah kan. Itu bukan karnasi, kok. Eh, adiné karnasi. Kremasi. Payu kremasi, Kak. Ada niat mati. Kak, nu sitang nih. Nu sitang. Nu sitang. Ah, gasné kan Kak yang mati, ba. Dadong yang dot bareng mati. Sing milu, nah. Sing, nah, Kak yang mati, dadong yang bareng mati, buung dadong bareng mati, nah. Kak mati, apa ada tanda masih nyak mentik-mentik kan, buung dadong bareng mati. Jadi ini baru sing setia kawan. Kenapa? Ci bapan ci ba mati. Ba mati. Kang bapan kang ba mati. Ba mati. Ya mujang bapan sing bareng mati. Coba orén bapan ci mati nah. Pang nyak setia kawan, raga kan matimpal lek bidan, matimpal gitu. Pang bareng-bareng mati. Jangan aja ci murto sando. Sing dingeh, jangan pang berat sing dingeh nih. Sing dingeh. Sing. Aduh. Bapan ci ba mati. Eh, bapan kak ba mati. Eh, kak ba mati. Kakak. Bapan kak ba mati. Eh, ci milu. Kak bareng mati nah, bang ada aja bapan kak. Sing kita janji nak ini nak, eh. Ngejak. Janji ba kan. Nah. Nah, ya, kira ngejak amang, ngejak di sini. Itu joget kan, deh. Nah, joget. Nah, joget. Kok Bang Ibing pateka? Ini penabuh ingan aja, menang tadi, Bang. Kita pengen deh. Ada. Yang kai kok es nih. Ini Bang Ibing pertama sekali kita bawa sendiri. Bang Ibing pertama nyot, kita Bang Ibing nyot. Bang Ibing pertama. Rekor Ibing pertama. Aduh. Aduh. Ah, aduh. Jani kéné nak apan suba. Apa adané peteng sing itu? Ada lantas. Cai kelawan pekak dini madan di Watu. Watu Gumiar. Watu Gumiar. Ngiring sapangargan dané, nyén. Adi dané Nini Carang Kemar. Nini Carang Kemar. Punika, Cong? Nini Carang Kemar. Kayak kenyal gue lah. Ah, pada siap? Ah, cukup. Inggih, Ratu, Ratu sesuunan titiang. Durus, durus medal. Ratu. Niki titiang sareng tiga sampun. Riwus panglaraken semadinira. Sayuwakti angob, angob titiang. Amepet gatinikanang bayu pramanan. Mijil. Terus dulu satu, Ratu Sesi. Oh, mepet katinikanang permatan. Iya, iya, matemahaken ngringsing katinikanang saliran. Menawi dening Sang Hyang Candi Ngringsing, tinunggu dening Sang Hyang Anda Buana Kelan Wesu. Matemahaken sigar belah katinikanang akasa kelawan pertiwi. Matemahaken samudra gunung koli. Mijil. Nén, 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 malu, nah, nah, oh, kan ada kuluk, jadi kéngkén liun, liun kuluk. Agung ceratan kumakuh purasama. Inggih titiang. Cidanin ri sapamijilan sira Dyah Carang. Tidak senang nama benjol kan. Terus, terus. Iya nametaken marwanten ikanan telenging semesana kang kaya sang apa sira. Ring dija rerahan titiang? Iya naliang di sema cara nyén, Min. Lurus, lurus. Iya, makané nah. Ipun tangkil, Mas. Segera. Oh, sareng sang semaya. Iya. Sing sah cai nyai nyidang. Joh, tekan mémé mai kenyang ci mémé. Yén kok gedé kéné ngendeng jawab. Pebalih batu matan ci jak makejang sing tawang pebalih. Bang betul sing tawang bang. Asik. Nah, begitu. Terus. Oh iya aja di tiang minat tadi. Bebenyol sareng benyol, udah seperti yang merasa mana. Yén kéto aturé kija alih sanget kena dene nyegah atur cai ya. Yén mangkané nah, kawingking tut lampah sira iki. Wah, kum cerakan sisian kuping bagus. Ada né lantasan mémé ngesengin anaké buka nyai cai makejang. Opan sira harep ibun tepi paraya anyiwi warunugrahan ira yang yang. Punika kae. Nika kala lantasan Ida nyuwi man panugrahan ring Ida Hyang Dewi. Sangkaning Ida bakti Palungguh Ratu. Inggih. Ana satnyanira Hyang Hyang Inggur. Nggih. Tapi punika. Uli kéngkén jepet pandemi sida ngaturang satus-satus terang. Yén Palungguh Cokor Ida Ratu, nincapang minakadi nyang kawisésan wénten persyarat wénten. Mangdané Ratu berereh wong rare akéhnyané satus-satus. Bener. Ijo, malih satus-satus. Yén buat carané jani, bang manja rare satus-satus itu. Ada solusi? Ada solusi? Apa tekan tuh? Sumber market. Jelas solusi. Jani kéné kan perkara. Coba dong nang mikir melahirkan. Boleh. Puniki Ratu, pitijang mireng orti itu di jagat Medang Kemulan akéh wong rare né. Yan mangkana luir saturan. Inggih. Enak, nenaken sisian kasiranipun. Sisian mémé cang makejangkon, mai. Uli kéngkén jeben satus kukus sisian mémé pang sida ngapura. Mangkin pang prasida titiang naungan sisian-sisian Palungguh Ratu, jagi pacang pedek tangkil. Nah, mabener kaya sapuran, Paman. Dauhin sisian mémé jang kejang. Wis, sing. Oh, kum sisianku kita para sami. Nah, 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 déwa, déwa, sisian mémé né ada. Ya. Berarti. Oh, pareng ngapedek lawan kasiranipun. Nah, jani duk-duk, duk-duk majalan mémé né, déwa, sisia majalan. Ya. Onyang sisian mémé nuutin camat. Sami niki kari lajang-lajang. Lajang mriki. Kasablon sami. Apa sablon? Tapi salon. Oh, salon. Jadi tangan oréh-oréh kan maksud tato téh. Inggih, inggih, sampun makasami sisian Palungguh Ratu pada tangkil, terus matur, iya, matur. Matur, matur, nyi. Kejang, kejang. Ané apal besik. Nggih, nak wau salatih di belakang. Kéwala batin sisiané né suud api anaké. Kau sané undang né. Oh, kum sisianku kita bersama rengokena kaya penantuan sira Tuhan. Nah, déwa, déwa, sisian mémé né, jang. Ya, né jani lakar ada. Satuan mémé né kapan? Ya, ya. Apanana satnyanira hyang-hyanging Betari Dalem. Lamakana sirang ibuta. Wasidan angaturaken sawaning wong ngrani satus kukus. Wéh. Mapan ada lantas pangandikan Ida Hyang Betari. Ri sajeroning mémé lakar nincapang kawisésan, kalau ada nyén alihin mémé, wong ngrani, kuéhnyané satus kukus. Oh, tiang apa kita bersama arep tan arep? Gumatur lamakana ta sirangipun teka weruh. Kéngkén nyai, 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 jak makejang. Lakar mabéla pati, lakar nuutin. Sakadi baos Ida Hyang Betari. Matur, matur. Iya. Wadian kelila tuasta sirangipun. Riwus mangringo kaya saturan. Sami tokcér niki sisian Palungguh Ratu, tan wénten bani timpal. Yan toni mangkana nak réh akena kawisayata. Karena kéné-kéné sisian mémé jak makejang. Jani réh kawisésan jadi itu di Sétra Gandamayu. Agelis réh akena kawisésan teka mati. Sing Bangun, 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 ya, udah, udah. Ini. Purwaning Pangiwa. Dadi karana kena ongkara ri awak Jero Mungkut. Sunia kena gatini kanang kama sragata. Upalaken menepahaken ongkara merta, ongkara sunia sungsangaken. Ya temu. Dasa aksara. Rinengkes setia temetepah akena panca aksara. Panca aksara rinengkes metepah akena tri aksara. Tri aksara rinengkes metepah akena dwi aksara. Dwi aksara tinunggalaken metepah akena ongkara. Nyatur désa. Mangulon, mangelor, mangidul. Begitu silungguh. Upang werda. Upang werda ring tungtunging rambut. Sang Hyang Ludra Murti aning lidah. Wetawang nala aning wijang. Inget akena keguat lawan kesira Hyang Hyanging Aji. Opan kesira maka pangiwaning utama. Wenang kita menemah lawan kesira Sang Hyang Aji ring. Lamun tan ketawangan gatine kanang kekuat. Pangiwan. Tumuju ketan kita marwanten ing kanang purwa bala désa. Matemah akena kita liang. Sang Hyang Iswara asung nglugeraken. Oh, sidan kita matemah akena liang. Yan ana kita marwanten ing kanang daksina pradesa. Matemahaken liang abang kita Hyang Hyanging Brahma asung waruna berang. Nah, yén delod, anu madan tongos nyai. Sinah nyumadati liang anu mawarna barang. Hyang Hyanging Brahma maka déwatan kinayungan saluar. Betara Brahma nyentuh maka déwan nyai. Lungguh akena waruna gerah kadéna risori kakutung. Yan hana kita marwanten ing kanang pascimaning pradesa. Nah, yén ada lah tadi. Genah nyinjing bedauh. Sang Hyang Mahadéwa suwarna gerah riki. Sing kadonén yén Sang Hyang Mahadéwa memang panugrahan. Inayungan kita déning saluar naga pas. Oning utara pradesa Sang Hyang Wisnu asung warna gerah. Nah, yén bedaja lu, ini Batara Wisnu mana manyai panugrahan. Sang Hyang Wisnu matetayungan déning saluar cakra. Lungguh akena cemuah warna gerah tanira ritungtung inggih. Ungilakena gatini kanang jenananta mangké. Uri mokang warna gerah Hyang Hyanging Maha Bhairawa. Maka ciknanya. Urius kita nyukup tunggal. Urius kita kurah ajamah. Urius kita nyungsangaken aksara. Urius anu ngalakena kita gatini kanang adnyana cita sami. Watemahaken kita. anti tanda ini. Agelis. Oh, gelis sungsang akena kaki kanang pengiwan teman. Sang Hyang Panca Durga Warna Merah kita. Sang Hyang Sri Durga, Saci Durga, Suksmi Durga, Laksmi Durga, ketekaning Dewi Durga, asepataken. Manembah kita marwata ikanang Dalem Gandamayu, Dalem Cungkup, Dalem Kedewatan, Dalem Gandamayu. Ketekaning kayangan dalem tingkat kita unang. Iwakaken lidah lemuur. Lamukana kasidan kesiriang lugra mamurti marwata kanak. Mamurti marwata kanak salirata. Matemahaken pangiwung tamu. Sulat salit akena siung temuhan. Lamukana sira Hyang Sri Durga Sengwarna Ngeraka. Wasidan penyemetahaken yang. Anting Mas. Gegelaran rikalaning hana kita marwata ikanang pasaran. Jambrebrek. Yan kita hana marwata ikanang catus pata. Tumpang werda, tumpang sabda, yan hana kita marwata ikanang selengit purasa. Mrene. Mrene sisian kumakabekan ayina kita mangedong. Pepareng lawan kesiangipun kekayunan. Wonten riwusum-usum sira Sang Hyang Aji Pengiring. Sumusupan marwanta ikanang tungtung ramyan. Sumusupan marwanta ikanang tungtung rambut, tungtunging galih, tungtunging pastaka, tungtunging jenanang jemah. Wah, enak agi-agi iblis, urip akena kawisésan mati. Murtiaken dadi kanang kawisésan. Nyata désa. Urip akena kawisésan mati. Kéwala tonton sangapun yah cara kemar kai mati. Sing ria. Adi benyah latik. Oh, tuh, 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 tuh. Ini cang kerauhan ya. Ye, suksma, sareng sami. Wih. Waduh, wayah, Gung. Swastiastu, tiang punya empuh, tiang punya nangku. Tetep suasana seperti dulu, nggih, astungkara, kena rahayu rahajeng, sebenarnya tiang sareng sami. Sampun habis aja. Nggih. Nggih, sugra tiang, panglingsir sami. Karena nak di Pura Dalem maning rejeng tuh ben. Pantai nepuk rando aerobik nih. Wih, hebat nih jani misi acara ulang tahun Ida Betara, ulang tahun okane madon di besik tuh. Nggih, suksma niki sareng sami, semua didian sareng sami, tiang kepupuan. Tumben nepuk calonarang Desa Rai sing misi cek bondres kukul uli semalung dulu. Ne mara ne ngelah gaé duinan bondres, cek bondres makejang. Tapi luar biasa, asung kerta warnugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, puan, lun, ibi, ujan, jani, nah. Astungkara. Wih, sakti mula. Tukang terang. Philips. Lampu sorot. Lengkap tukang terang itu. Nini kan di Tabanan kan mula antik calonarang di perumahan. Di Tabanan kan ada. Liak masuk BTN dini kan. Iya di Congos lén calonarang di pura. Iya dini lén di BTN. Wah, jalan tuh. Bojeg lengkap nih dong. Angger tiang mau berpikir, mak gitu, pinunas ning ngelah gaé, purnama kapate nyen, bibidan dong, ben 6 bulan. Ulih 6 bulan apa purnama? Nah, apa nak busan tiang, pang bener masih acara pediksaan, pang mangayah, dan semetone mediksa. Diolas jani sira, ni cita-cita mediksa, mediksa dumun. Jani nak suba repot. Pang sing mani suba di mediksa ni repot ni urusan tu. Zaman-zaman jani nak kéwan nyatuang gumi ni madan gumi Kali Yuga. Gumi Kali Yuga semua menjadi nungkalik. Ané seken sing karuan. Ané sing karuan seken. Tuh ini tuh. Ini cek mula harus ngeseng kéné tongos itu. Yén sing kuat iman ni bisa langsung ngiring nih. Bukan hanya ngiring tapi miring langsung. Ya mau berpikir nih. Wah, Hebat, dadua ngelah panggung pementasan, nggih, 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 nggih. Swastiastu, Ibu, nggih. Ané nagih sing mapilih, itu perawannya, Mbok. Ayu Lendris. Bambang Triana nggih, bertaburan. Malam hari ini bertaburan bintang. Uling sanging Rangda, sanging Barong. Duluh mangku-mangku. Mangku Panjul. Mangku Tompel. Oh, ini mangku nih. Betelah pergi dari mangku nih. Makanya CM, Celekontong Mas, bidan jadi CM, Celekontong Mangku. Konyo mangku tuh. Mani mediksa, mediksa barengan, ngaben, ngaben barengan tuh nih pikir tuh. Makanya niki tiang lah pang ada jak makengané. Celekontong Tompel, Pel. Batis ngena, batis, yo. Dija lagot, Pel. Ya, kenapa? Daging sego. Apa dah, Gong? Ladang, Gong? Ada warerung. Ini kan kenapa? Ladang sing ngelah baju, sing ngelah seragam, sing ngelah kayak mau sing ngelah. Mana, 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 balik, Gong. Eh, ada. Ini langsing. Sayang lebih. Sedang luung ci makakep. Datang itu. Iya. Apa ini? Nah, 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 nah. Aduh, serem bungut ci kan dulu. Luar biasa. Ané ngaé luar biasa. Dija ngalih bin acara kéné calonarang di gang. Misi nyeréjé. Yén né rangda pelih ban majalan ngliplik ka ditu. Ini dekorasi serba nada, ini mara candi-candian mara né. Usul. Iya. Né, né, né empuk. Ujang? Empuk. Ci ngatur ngempuk. Oh, né empuk. Ning ditu. Oh. Yén cang idé cang sing kéto. Nggih. Rangda gantung cang kerék tadi punya langsung. Sing. Oh. Né empuk yang madon di duur nangko pules. Né nah, untung kan. Hebat. Hebat, ini kan calonarang spektakuler. Ini tradisi Cina. Oh, hei, lu orang siapa? Oé, orang Cina jual telipek. Ah, telipek. Triplek. Triplek. Ini tradisi Cina. Cina. Ini uli di Muhammadiyah. Cina. Dekorasi ini perpaduan nih, Bali. Tuh gedé. Hebat tuh. Ini toilet. Ini jalan itu. Lengkap nih. Mula luar biasa. Nih, itu Betara Acintya. Iya, Acintya. Sang Hyang Licin. Wah. Hebat. Wah. Napuh nyibak. Langsung buka ruko tuh. Dija bin ngalih sanan gong tiing. Mising sut. Né mara luar biasa. Nista. Sing ada carang kayu kopi, anggo. Eh, bojog, ibu, eh. Misi matandalan di Indra Blaka né, coba pikir dong. Iya. Benerné tiang tenda wangun manggis empat, ang. Benerné ki penabuh jak konyang bajun kita sorok gadang. Ayo. Gadang-gadang. Kadang-kadang. Oh, di ngelah calonarang kéné. Dini calonarang singkat, tepat, jelas, padat. Wah, cuma ci kanti keladi. Ujung-ujungnya buung lah. Iya. Umah nak sugih mula kéto, coy. Calonarang dah hanya sampai gladi, gitu. Nak mau balik, itu bukan buung, mulih. Oh, nak sugih. Antara sugih. Né dini ngenah itu uling sanan gong, ngenah. Nista. Tiing, coy. Né mara hebat ini. Ken. Joh, joh, lo banding dia. Yo. Oh, dekorasi. Jadi dekorasi mula bun mentik. Tadi ci dekorasi tuh. Mula bun kéto tuh. Biasanya di gadang bun itu. Wah, iya. Dengan penuh alami. Cang membayangkan néné mabungkus né lah tengek celuluk. Hebat, mula jam. Mula kagum ngandelin bu kéné calonarang di gang gedé, dengotang né tutur. Lihat. Ada, ada lihat pula. Héi! Ijo liak ngoyong. Yén mula saja ibu dini ngoyong liak, mulih. Coba, coba cing undang jadi mara cang né anggap liak di perumahan yang sedang pules. Liak. Ada wareru. Seandainya ada liak ngoyong di BTN, calling magaé uli semengan. Cing ini langsung liak, liak. Ada liak pas puruh tuh pala. Kita liak kabarnya tuh. Enggak. Liak, saut tuh liak kabarnya. Ada wareru. Dia liak dari Batu Yang, dia nyam saya gitu. Enggak. Ada dulu. Liak. Tong. Yén liak negara oleh, Bén. Enggak. Liak. Wah. Lu kata bapak pedang. Iya, iya, di Beleng liak liak. Enggak. Liak. Ih, cicing cepet deh. Makanya gitu, nah raga sing dadi ngawak-ngawak. Angkala kala ngawak-ngawak, nang ngau liak, patut aja cara nganu ni pada cicing. Mau cicing, ada mau cicing, ada nyampe kau cicing. Cara ngau cicing, ya. Iya. Yang cuma jangan ngomong gini, gini, pel, pel, pel. Lagi zaman dia ngomong gini. Ini, pel, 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 gitu, kan. Nah, ada yang cicing cai kupel. Méh kat manggu né kedék. Kedék padahal saplér kursi ini. Dengan kacamata tuh Mangku Melan udah. Iya. Mangku Melan. Melan ya? Melanting. Terus melankolis. Mangku Melanting. Wah, tuh itu. Mat, mat, nyium komoh, terus nekat pabio. Mangku di Gunung Melanting. Paling kuat memargi tuh. Jadi gitu? Nggo motor sih bisa. Wah, cok lu nih, kéné lu menangkangin. Tapi kuat. Ini hebat, Dijo kali. Dék Ulit, man. Hai, Dék Ulit. Kamu nonton nggak dari tadi? Kok diam kamu sih? Jangan pedét nangko nanti ketepen kamu. Nanti belah kamu, kamu itu. Dék Ulik, orang Yuni Shara tuh. Dék Ulik deh, coy. Ulik, oh. Oh, ini Mas Semir. Ini macam sini, Mas Semir. Nah, itu ibu Mas Semir. Di tengahnya Semir. Tengah nih. Pasti alasan. Jadi tengahnya Mas Semir. Di hati ada Malaysia. Pasti dia terganggu. Tahu. Nih, betawa dan jadi semua nih. Nggih. Mara bisa dadi siap aing sombong. Ijo. Mara bisa dadi siap. Eh, lo kemong. Onyo, onyo sama ini lo kemong. Tadi lo kemong orang. Hah? Nggih, nggih. Konen medal anu rauh sami. Yang ngene unduk aluh cang undang nek rauh. Ini khusus ini melinggih dauh-dauh nih. Kenapa cicing kauh cing kang ngene? Nek kauh. Eh, tuh kauh. Ih, sedep kok ciri macan nek kauh. Tinggal lima matu buta. Kauh. Lo cek ratu kan, nika ratu. Coda. Digabung jadi ratu coda. Aduh, lain ya tarang ngerti. Angkala kene luweh gumi, angkala dawang bagi ngomong. Kaden ci ulah setiap calon narang rago dadi ngawak-ngawak ngomong liak kaden ci, yang sing ada liak di Bali, nyuruh jenengan ngomong Bali. Makanya perlu lestarian. Angkala perlu lestarian bila perlu. Kengken cara nguruk liak. Ye, cara nguruk liak teh gampang. Ye, ini misalnya, ini kan, kau mau. Nah, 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 pasti. Jadi yang tuh kau nek kajau. Nek kajau. Nek kajau. Cek kajau. Tuh kau. Cek kajau. Tuh kajau. Nih, kau kajau. Lo deh. Nih kajau. Tuh keluar. Ah. Tuh angin. Oh. Beten. Ah, dhuwur, dhuwur. Ih, inggih cang orang. Beten, dhuwur. Ih, beten. Iya ngadan beten tuh uling dhuwur tinggalan. Kengken ini dengan ini coba ini. Nih, ciri ciri jangan yang beten apa dhuwur? Cari jong ya. Ini di sini nih. Cang loro pada jo. Ih, udah jodoh nih. Si beten dia berduur. Kan aku aja malu. Cang di je cang pada-pada nikmat gitu. Dadi, duh, dadi. Sing itu uling sampai lebih nikmat. Oh, sing, sing. Ah, si buruk beten. Wih, tadi mengkok itu tadi. Aku hati-hati ya. Itu meng gemrong. Gua meng gemrong sekenang nih. Kalau dia ngomong liak, Leno ngomong ke liak. Apa omongan? Teletubbies. Pak liak tuh pang sing GR. Nawang GR. Iya, sing dia nepung liak GR. Apa GR tuh? Tuh, tuh. Tuh GL tuh. Motor tuh, né ngomongang liak. Maruh teka. Sing, itu, itu. Oh, mesti memperkenalkan diri. Ikan hamil. Nah, udah mana? Ngunci orang pesu. Di pesu, Ci. Ini sogok-sogok ini. Hidup, Bang, hidup, Bang. Bolio pergi nama setrum ini. Hidup, Bang, hidup, Bang. Ini mana sekat-sekat? Ini sih. Ini sejak nih. Ini nyaman-nyaman liak. Ini amal liak nih. Oyong malu nih. Gong sanane iye ne mie benyo. Ijo muncuk ne. Nah, mula kéto dekorasi tuh. Apa, Bang? Bentuk. Nah, ini. Sing ane nyetrum ne yo, asal yo uling tabane yo bangcang mie ne. Saget mati, ah, ngateh. Mesti sing ngateh. Inggih. Kan jangan, kan dong nyanyut. Mak ada nggak pernah gong? Kenapa ini kita ini? Nggak tahu. Yén cang mati maluan, ci bajak cang malu. Gitu. Berangkat. Kan ci kan sing setia kawan sebenarnya. Ini sing lagi. Cang sopir, bu kompak. Kompak ingin. Dia ngigel barang-barang ngigel. Oh. Cang bu kompak jadi ngigel bu barang-barang ingin. Maro, maro barang ngigel. Main kan? Bapak cangé bu mati. Hah? Bapakné sopir bu mati. Wow. Bapak cang kan? Ya gitu. Bukan sih setia kawan deh tuh. Sini kan. Ini maksudnya. Bapak cang. Bu mati. Bapak cangé. Bapak sih. Bapak cang. Hidup. Oh. Kok sing milu? Iya. Eh, lu mana, boy? Yang bener nih bapak ci mati, bapak ci mati, bapak cang ngon bapak. Oh, berarti. Kita nama saya bapak. Bapak ci, anggo bapak. Hau. Mémé ci anggo. Barang sih. Mémé, apa nih, Pak? Ada ngelahang. Ada ngelah. Bapak ci. Bang ci. Bang, mesti sing lah bapak, bapak cang bapak. Mémé ci bang ci. Bang. Men kurang cing kan? Sing. Malah kok sing kemudian kurang cang. Kone bang pada gelahang. Sing kurang. Di daun, neng. Bapak aja nanti. Mémé aja nanti. Tadi, kurangnya sing. Sing bang ci. Sing. Nah, sing medake. Yen sing bang ci, sing mau mecah maksa. Yang bang ci, meraris. Ya, kau cepet. Ayo, ini. Sebenarnya udah, Len. Petajan, no. Oh, Ci, ya. Memang bertingkat kalangannya, Ci. Bertingkat, tingkat. Itu ada serot-serot dan ini ada seret-seret. Serot-serot tuh mulai jalan rejek nih, ya. Oh, saja, nah, ternyata. Kenapa jalan ini rejek? Kenapa? Karena sing asah. Ada atian ci ngomong sebenarnya. Sing atian ci ngomong bungut, ci ngomong apa atian ngomong. Pada rungu. Bo bisa belajar munyi Tabanan. Kalau boleh ati. Hah? Jadi yang nunas ring Segegong Sancita Karma Pala. Sing tawang Sancita Karma Pala dan ini ada Segegong Bongan Grogak Bebes. Segegong Grogak Bongan Bebes. Jalan Kenyeri. Sing ada jalan Kenyeri ini. Jalan Bypass Soekarno. Mual. Apa wangi? Oke. Dan Aduh, apa? Apa lagi? Dagang Segegong Grogak Bebas. Segegong masuk gang, mondok ngerti, Buci? Oh, nya, nya. Segegong masuk gang karena ada geng. Nah. Aw. Nah, nah. Hah, gambaran tahu. Nah, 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 nah. Weh, weh, siapa, siapa, siapa? Cenyong. Karena sebutan sareng sami, malam berbahagia pada hari ini kita akan menyaksikan sebuah Menyaksikan. Menyaksikan. Eh, dia nanya. Enggak. Menyaksikan. Menyaksikan. Eh, dia nanya. Dia jangan nanya. Malam ini kita menyaksikan. Oh, aman. Ngamahnya kan? Ya kan, malu, malu ngamah. Dia dah, kan? Enggak ngamah aja, ngamah aja kan aja. Aduh. Ada yang besar. Apa nih? Ada kecil. Ada Apa tuh? Kecil. Apa nih? Lo raja, kocang orang. Ada pada sengat orang gitu. Lu mau apa tuh, Tonen? Coba dulu sih. Iya. Iya, dia ngomong. Gugu aja mau sakinah dong. Apa sakinah? Fitnah, sakinah. Kéné. Nah, igel, Panji. Pamang igel, pamang igel. Igel, igel. Oh, nyuk. Nah, nah. Mau ci kebesat tuh. Sing kan, yang penting sing tanya cara jujur dia. Kira-kira. Sesu. Yo, apa yo? Ih, berapa lah bungut apa balik, yo? Nah, apa tuh medal terus? Obat nonton. Apa kamu gedé? Senang, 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 senang. Pasti nerang dong. Apa nerang? Idung kudo kredit sampai tadi cik. Nerang, nerang cik. Omong cik bos, sasih hujan, hujan. Sasih hujan. Nah, sida Betara, malah kopiah menten semua medal, hujannya malah sengken. Oh, nak mau ngadusang, ngadusang sasih. Oh. Mulu. Ci, itu gara-gara apa, Sam? Engkén. Lah, dia undang ibu. Ora ware rungu. Jangan undang lihat tuh, undang hujan tuh. Sing idang, sing idang main. Hah? Parkir kan sing malih, ini jelema lengeh aja udah sing main. Aduh, soalnya ya. Mau kebar sing idang. Ayo sih. Sampai udah belum sulipan, ya hujan sing idang. Jelema lengeh. Aduh, dia paling dah zaman lu. Ya. Mudunan receng, menean sing idang. Sakit jantung ya, Om. Jadi ingat ya. Ingat. Aduh, ragu dini. Ada di bedah kemulan ngiring ada badan Gusti Patih dari sana. Ya. Orang ke sana. Ya. Gusti Patih ke sana. Wah, wajib. Ya ada nih. Tadi yang cara ngomong sambut kan ya. Nah, sarengnya. Arya KFC. Ada KFC. Cakep. Oke, cakep. Arya Ki Cakep. Dewa Ratu ada bedang, bedang kulan. Di Medang Kemulan. Medang Kemulan apa Medang Kulan? Nah, nah, nah. Gini, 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 gini. Ada nyerenek lagi. Sekan diulungnya semacam-macam. Ternyata black saja. Ini malu. Ini, dan ini sirak tuh. Istirahat. Apa sih lo? Dua, dua gitu kan. Ih, badannya besar. Umurnya cupit. Anunya gedé. Ondal-ondal. Enak rasanya. Si ngutang itu memang. Itu ya? Ai. Mau sing apa? Rumah sakit sih gelem nak rumah sakit. Gel-gel, Pak, ini. Gel, gel, gel. Gel, gel. Bau, bau tutup. Eh? Pada ngabung-ngabung gitu, Ci. Apa? Wah, sing enggak. Dané Gusti Patih tagih pang sing awak. Oh, iya, Ratu Palungguh Gusti Patih. Durus, durus medal Palungguh Ratu niki titiang minakadi. Minakadi pajak. Aduh. Aduh, pahit, pit kepleset. Terus. Terus mau, terus mau. Wayah anu itu sih. Mangké ngeri tekapun sira ilut. Iri wasa merangsekaken gati. Penikanan diri Brahmana Wayu sabda kalawan. Wati watu badan katin kanang menteri apa? Teja Bayu Akasa Kalintang. Dane Gusti Patih medal. Boleh apa Bayu Teja Akasa? Terus, terus, pedang. Wayah. Gelung ane wayah. Kejang ketaran. Lu baru suara ngadem bebek. Lancar khusus bebek yang gitu. Yen jani dadi mecicing aja gitu. Pinjam sing mati. Ampura jero. Malah keles. Eh, napi arah? Liwat, liwat, celaka, ya, tengah keluar. Tiang, tiang, Gusti Patih. Liwat, senane, senane, pun sini, pun. Boleh dijauh, lelah, di dia. Iya, nampe daging marwah daging. Wanda calo. Ora tengah alasan. Sekadi berkelaju. Tapi nawa sira. Wah, tapi nawa. Kan wénten nyaman, Pak. Wah. Cilaka, cilaka, pun sira kula kaya mangke. Ring dija rerang titiang. Iya, iya, nampe daging marwah. Tungtunging diri, Mas. Nuan ring tungtunging diri. Pucuk Gunung Mahameru. Pangandel Ida Sang Hyang Pasupati. Sang Hyang Pasupati. Nggih. Wah, mirawa sira. Nggih. Ya, kan, aku lepas sira mangke. Gelis-gelis kuning. Ci benah dadi tu. Iya. Ci benah. Cang ini. Oh. Ci iya. Ada, ada milu meci ya. Ya. Ada di sana. Hujan ini. Ulang, ulang, kok ulang. Wah! Wah, jedoh, jedoh, jedoh. Mas Turan doh, Mas Turan doh. Lek mata ci. Hah? Lek mata ci. Eh, boleh berangkat, berangkat. Apa nih berangkat, ah? Bodoh. Wah, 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 lepas. Terus. Tiang Palungguh. Wah, kena ngrungu saja pun sira iku letare. Mapan di mulut bos. Rama Sotasira Sang Prabu. Sida kautus ngungsi parwatane wisman pun sira Dyah Janaka. Ampun, ini tanyang samakan. Napi mawinan? Mapan wantah kena wong rare pada sirna parwatane Medang Kemulan. Lah, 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 ada madan nak cenik di Medang Kemulan, napi sane lanangnya? Sangkaning pada solah, pada tingkah sira, Dyah Carang Kembar. Carang Kembar, sane malaksana. Apa? Tapi? Sawaktu wong rare pada sirna, pinaka pirantining durga, lamakana sida ticap kawisesan pun sira. Duh, anggon caru. Anggon sedana. Misalnya pada kemiak, sing itu. Yan samakana perak sira iku mangkin. Rodya. Rodya, marang bali bareng awak sariran Gusti. Eh. Ah, eh. Yan samakana siaga kita. Inggih. Tunggu, tunggu, tunggu. Inggih, inggih, inggih. Pun hadiah sampun Gusti Patih. Iya. Woi. Jangan san keras. Ano, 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 ano. Terus, terus. Wah! Menawa iki sampun prapta parwataning wisman pun sira Dyah Carang. Né suba sing masa pamarginé suba neked ini di umahné Dyah, no. Iya. Dyah Carang Kembar, oh, kita oleh. Dyah Carang Kembar. Menawa kita natat pauruh, sapa ingin padya dateng parwataning wisman? Ora iya Ki Caka natatana sipang. Né patih Ki Caka. Caka teka mai. Apa nimitan yan samakana? Apa mawinan kéto? Mapan kita natan surut-surut amandung watekin wong rare parwataning Medang. Mapan sing suud-suud kemaling anak cerik wong rare dini. Adi rasa nirton kita paweh panugrahan sira Hyang Durga. Tan sida angamek akan kanti kunang pangiwa begitu. Sing bisa ngamekang ané madan sudarmaning pangiwa. Saja. Ugi nista dama pamaliakan mangké. Iya. Iya, Carang Kembar begitu. Rengo-rengo sadian pun sira ing ulun mangké. Munyin wakil jadi. Iya, yan kita sampun prapta atmanta daning swarga loka. Warah akena sira ing ulun. Wus amralaya. Kén Sang Hyang Jagat Manik ora. Mapan agung dosa kurang pati begitu. Menawa kita natan sida mur mara wénten swarga loka. Iya, iya, Carang Kembar begitu. Tanurunga pejah kita pakai. Rot. Kemudian. patih. Mai jegég. Mula saja wanén nantang bayu. Iya, cara kemar begitu. Yadi astun ngarap gedé maring awasané. Yadi astun dikemaken ikanas. Najan bersama. Yat, yat sama ada buat. Wah. Jangan, Bos. Jadi, ya. Yang ngejang semuanya.